Et ben justement, on va parler musique avec Joe Hume et les relations enfants-parents dans la musique, pour être plus précis. Oui, avec nos invités du jour, j'ai eu envie de creuser un petit peu ce sujet. Parler de la parentalité en musique, c'est quand même un exercice délicat. J'ai essayé d'isoler des exemples d'artistes qui ont réussi quelque chose de vraiment spécial. Donc sur le thème de la parentalité, on commence avec Cat Stevens, c'est une chanson sublime, Father and Son, dans laquelle il interprète d'abord le rôle du père. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me. I am old, but I'm happy. Ça me fait extrêmement plaisir. Et puis sur la seconde partie de la chanson, il interprète le rôle du fils. Et ça prend. Ça fait mal de l'entendre. Ça fait mal de l'entendre. Parce que c'est cette chanson qu'on voulait pour le film et on n'a pas eu les droits. Je l'ignorais complètement. Le restaurant devait s'appeler Father and Son. La chanson était Father and Son. Ah ouais, on n'a pas eu les droits. Vous venez là, Joe, vous mettez je remuez le couteau dans la plaie. Je suis désolé, vraiment. Je l'ignorais. Bien joué. Mais c'est tout à votre honneur, cela dit, parce qu'effectivement, c'est une chanson magnifique et je comprends qu'on ait envie de la voir dans un film. C'est bon. Voilà, on va passer à la chanson suivante. Histoire de quelque chose de moins conflictuel. Voilà, quelque chose de moins conflictuel parce que la parentalité, c'est le conflit. Certes, il est souvent proportionnel à l'amour qui l'a précédé. Ce conflit, des chansons sur l'amour d'un enfant, il y en a des dizaines, mais aujourd'hui, je pouvais pas trop faire l'impasse sur celle-ci. Ah non, ça tombe mal, c'est vraiment le film. Non mais là, je sais qu'a priori, Lola de Renaud, ça n'a pas de rapport cette fois-ci avec ni avec le premier, ni... Si ? Non, mais j'adore cette chanson. C'est une chanson magnifique, c'est une chanson magnifique, ça, il n'y a pas de souci. Association d'idées, donc là on est en 1983, c'est le 6e album de Renaud, un disque qui porte le titre de cette chanson, Morgane de Toi, consacrée à sa fille Lola. Une chanson devenue encore plus poignante avec le temps, puisque Lola a souvent parlé de la difficulté qu'elle avait eue pour se construire aux côtés de son papa si fragile, une chanson qui résonne donc dans le temps. Est-ce qu'on peut en parler quand même de Lola qui tenait le premier rôle dans votre film, le premier LOL. Je viens de comprendre d'ailleurs que Lola, LOL... d'accord. Ça m'a pris 17 ans cette histoire. C'est bon, vous faites plus partie de la famille, ça suffit maintenant. Pourquoi Lola n'est pas dans ce film ? Écoutez, je peux pas répondre à cette question, mais avant même de recevoir le script, elle m'a dit je le ferai pas. Donc je sais pas pourquoi, mais elle a été hyper bienveillante. Elle m'a envoyé je te souhaite un super tournage, merci beaucoup de me l'avoir proposé. Enfin vraiment, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Je sais qu'elle m'aime beaucoup, mais voilà, pour l'instant, on en est là. Donc la comédienne Christa Terret, on a l'impression d'entendre sa voix. À un moment, c'est pas vraiment sa voix, c'est ça ? C'est-à-dire que du coup, on avait besoin de faire repartir le lien, à zéro. Oui. Mais elle est là, pour les fans de LOL, elle est vraiment un petit peu là. Elle plane au-dessus, il y a même son journal intime qui est là, elle est quand même présente. Mais en fait, c'était tout le challenge du film, c'était de pas faire disparaître le personnage. Mais oui. Sous prétexte que l'actrice n'est pas là parce qu'elle fait partie de la famille, c'est pas parce qu'un enfant est parti vivre, parce que dans l'histoire elle est partie vivre au Costa Rica très loin. C'est pas parce qu'un enfant est parti vivre loin qu'il est plus là, qu'il fait plus partie de la famille. Évidemment. Bien sûr. Donc c'était le challenge. Allez, on revient aux chansons parents-enfants. Rassurez-nous, Joe, il y a quand même un peu de joie parfois dans les chansons sur la parentalité. Bon, j'ai choisi cette chanson parce que déjà à la base Stevie Wonder, on peut choisir immédiatement, ça se fait tout seul, pas de problème. Ça passe toujours. Et puis cette ode à sa fille Aisha Wonder, Stevie Wonder, il a refusé d'en réduire la durée. Cette chanson dure plus de 6 minutes, 6 minutes 45, quelque chose comme ça. Ce qui n'était pas du tout un format radio à l'époque où c'est sorti. Très long. Et finalement, en fait, c'est les DJ de radio qui se sont tellement amourachés de cette chanson qu'ils l'ont diffusée dans tous les sens et elle est devenue l'une des plus populaires de son répertoire. Alors certes, il y a des papas et des mamans qui chantent leur amour. On a par exemple Beyoncé, Shakira, en passant par Isabelle Boulay, Alanis Morissette et surtout Céline Dion. Je lui dirai les chansons, les poèmes qu'il n'y a Encore pas le délire, je lui dirais, issu de l'album Une fille, 4 types, sorti en 2003, une nouvelle collaboration avec Jean-Jacques Goldman, après les albums 2 en 95 et S'il suffisait d'aimer en 98. Je lui dirais une chanson dédiée à son fils René Charles, dans laquelle elle passe en revue toutes les choses qu'elle voudrait lui transmettre dans sa vie. Bon, mais alors la tragédie de beaucoup de parents, c'est qu'après avoir passé 20 ans à élever un enfant, souvent il finit par s'en aller. Ouais. Et là, chers parents abandonnés, c'est le moment d'écouter She's Leaving Home des Beatles. Elle quitte la vie.
Depuis 1967, on n'a pas vraiment fait mieux pour exprimer la douleur que peut provoquer le départ du nid de son premier enfant. C'est extrait de l'album Sgt Pepper. Et moi, alors que mes 2 enfants sont encore à la maison, ça me fout déjà le cafard. Déjà, moi aussi. Voilà. Alors que c'est dans quelques années, on a le temps. Oui, on va profiter en attendant. Mais c'est vrai que ce sera très dur. Voilà. Ce sera très dur. Alors là, dans le film LOL, pour le coup, la Fifi rentre à sa maison. Voilà, c'est l'inverse. Et c'est pas forcément un bon moment pour la mère, d'ailleurs. Sophie Marceau, qui supporte pas les boîtes de pizza qu'elle laisse traîner n'importe où.